Court of Funded Lady Casing Heck Loyal Reserve Forest area, Lam Copchin the Lady Sing Takuk was an Hannah, Chief Minister and Assembly has a great. Churachandpur district New Nipuma to Layong Kang the Lainaman Nabuna Lake the Matanga, opposition MLA Gagan to the Assembly calling attention to Buka Crane. Manipur law and order get to Yam Fagatle, Marabatuna after review of Gumatam Oida Hana, Chief Minister and Viren Fondo Crane. Infal Jiribam Lambia Silpak Road Cham, whom put it on Matang Sahi, Mars Tapa with Manunda, same but Loshi Lagan, Union Minister Pon Rada Kristana, Fondo Crane. Amasung Harpi de had Wahda, Mapam Piatic Lakuna in the Agriculture Department, Tomjin Crane. Ma'am Kurumjari at Omniang Impact News ni Ayokram Somindron Hosik Punja Sapog Maru Pausing Miam the Pijari. Housi the Pangba breaking news Amada Manipur Sumba you Taklu Badagi Mio Ani Lake Hidre Kuntraromna Rims the Lake Nakre Rims Kaktanatana Raz Medicity Infal Hospital Advanced Hospital Zenims Shijan Simba Hospitals in the Pukatuna Mio Humputra Romsu Lake Nakre Hari Haributogasi Lilong Kendragi Oinam Sombunda Nasayupung Tararum Taba Adwaidagi Hauraga, Lekai da Bender the Yuan by Yungo Takluramatung Mioka Masa Nikpa Obamadi mid saying Uruktaban Chingbakia Torpadagi rims the Pukalakuna like at Haukibani. Like it Romeo Ania to the Oinam Sombung Makalekaitagi Wangjam Hero Chay Kuntram the Oinam Siam Say Yankaini. Makoyanimag you Taklubadagi like Dabani Hari Adubu Rims Authority Makaidigi Chapchab Paudi Pangdri. Breaking news ni pijariba se Manipur sumba yungo thaklubragi mioi ani laikhidre kuntraromna rims ta laikana kre rims khakta natana Raz Medicity Infal Hospital Advanced Hospital Jenims Sijan chingba hospitals in the Pukalatuna mioi humputra romsu laikana kre hari hari batawdoga se Lilong Kendragi Oinam Sombunda ngase upung tararum tab adwaidagi hauraga laikagi vendor the yuan ma yungo thaklurba matung mioi kaya masa nikba oba made mitseng uruktabana chingba kaya torpadagi rims ta pukatuna laikana ba hokibane Like it Romeo and yet today Oinam Sombung Makalekaitagi Wangjam Hero Chay Kuntram the Oinam Siam Say Yankaini Makoy Animak Yungo Taklu Badagi Lake the Bani Hari Adumapo Rims Authority Makaidigi Sab Paudi House Poppy when a Fangbalatri. Nan Manipuri ma lejame Dr. Ma in monda hangma tam damana sigi mafam jigi nari bajing jigi laying na ba hidak akoi Manipur da leite hai aduna karamba mong da leitribano na dana leiriba mayam che akoi gi oinam somung dagi ngaktani akoi gi lekai da yu yonba mama dagi yu gi mafam amadu dagi moi je ngarang chak chana ba ma leiba chak chana ba leiba jigi moina mafam du dagi thauraga lakpa matam da amadi nungalakpa da leigidre aduga ma leigidreba matung da ayuk sida mu pukhalakpa matam jida amajo mu leigidre Lagi tu matung dagi meeting je mid nungai te puk nai thabak sai gan mai magi sentom je pora kan matang pukalak tu jimi 40 gi mathak ta leire wangoi police station da koi adu ki case ma dum tok jagar Chief Minister Dongtomun Birena Sterasig Reserve Forest area da lam kopsin du laidib sing hausi quarter laidiba case loshilaba matungda loinamak takthok lagani haina assembly gi house thamkre Environment and Forest ki house da pass down on bagidamak pukhala ki demanda Forest Minister T.S. Shyam Kumana opposition MLA singi paukum pi bada opposition MLA singna makha na wahang hanglak badagi Chief Minister N Birena hawgalaktuna wafam singa si house thamki banai Manipur Legislative Assembly ki ngasi session da puna demand mari Information and Publicity Cooperation Environment and Forest amade Commerce and Industry da opposition MLA singna policy cut thangalak tuna makoi goi ba wafam sing house da thamki
MLA sing aduna information and publicity amasung cooperation da journalist sing pension hangat ngamdaba cooperation da ningthin administration tawba ngamdaba ki wafam sing pukhalaki environment and forest da lenga gasina umang kokthokpagi tang thingma ngamdaba reserve forest kanma ngamdaba turel sing sengdokpa ngamdaba na chingba wafam sing pukhalaki commerce and industries tasu MLA sing na lamdama sigi thau amadi natural resource thidokpa ngamdaba industries ki policy ningthina leitabagi wafam kya pukhalaki ba policy cut sing adu ki paukhum piraduna information and publicity minister TS Bishwajitna journalist sing pension matam gi matung ina hengalaktuna lupa lising tara phawba helakpa yai hauzik oinadi thagi pension lupa lising taruk piri phongdoki Environment Minister T.S. Syam Kumana umang wamang kanan naba Forest Protection Force darkar lai maramaduna Assembly Session loiraga masi thamna naba khanaraga ni phongdoki umang kanan naba ki matangda Syam Kumana status gi umang wamang kanan naba masung uthana naba center gi ad hoc committee gi makhada lupa koti chani humphumdoi lauthana naba honari status gi tanglaba sangai ase kanan naba gi damak thabak paikhalak pagi matung ina English ngani tarataruk fawboda kaibul lamjawda sangai Sunny Humpu Hengat Lab of Tamki. Commerce and Industries Kimatang the Minister T.S. Bishwajina Manipur PMEZP scheme Gimakada Marilena Singna recommendation Pangtong the Toba Tabakti Mai Paktana Chataba Lalot Loan Tarak Libamasung official na lana Tabak Tau Butagini Haiba Wafam Singsu Tankat Ki. Natural resources Tidopung Ngam Dabagi Matang the Sterasiki Mafam Kiada Platinum Cement sungna namba machak thau nuching basing fangba ngamle lenga kasina mapalam gi company singa MOU da khujek pinaduna industries ki makada lainer naba thabak sing hauna naba sem sare hana su house thamki khana nei naba lorba matung demand mari gi apunba lupa crore sahum humtra mari ga lising nipan gi senfam sing adu house na pass tauki Churachandpur district ki manung chana henglep subdivision da mioi nifu mathoi layong khang da balaina amana naduna laiki da badugi anaba mioi yankhai hen ba mana kendra si da gi tholpa yadana leiriba si gi matang da MLA K Ranjit na hauzik sathari ba Manipur Assembly ki mifam masida calling attention motion pukatuna health minister ki puning chingsin krai MLA K Ranjit na phongdo ki bada henglep subdivision da mioi marifu mathoi Layong khang da balaina amana nahaliba sida status ki oina yamna section ama mathau tari laina makhala si status sida makhata na pak sanna sandorak pa yabagi akiba su leiri kangna sikpati ki oirakpa laina ni hana thajanari ba laina ase thingna na ba health department hauzik ki oina kari thabak paikhalak ba gaina minister ki pungning jingsin ki hauzik lambi thongi fibam fatabana maram oiraga thorakpa yadan leirib anaba sing ase helicopter season aduna puthokpagi khudong sab leigadra haibagi wahang house da thamki lonana doctor amadi nursing henglep to chapiu haiba yadre hariba asigi matangda sengdokpiu hanasu concern minister gi pungning chingsin ki nakal maramda Rajmiri city da Kennedy kawba mioi amaga lonana rims da air personnel ama yauna yamna chingani oba mawong da sikhi ba dugi matang da health department gi career report leiba ke hana health minister gi pungning chingsin ki rims amadi jenims da swine flu malaria dengue Japanese encephalitis scrub typhus ki oiba testing instrument leitabra haina su MLA K Ranjit na wahang tauki health minister makha tana ma ki paukhumda henglef assembly da housing oiba issue asigi matang da health department miyeng sangduna Lairi hausi fabu ki oina doctor ani MO in SARS oina interim arrangement da half kre health department da swine flu dengue scrub typhus Japanese encephalitis ki oiba hidak matik chana lairi henglep ki oina helicopter sizinaba yagadra haiba si minister ga tanarga paikhat jage numit nini humni asida doctor chahum amade dental doctor taramathoi MPS gi khuthang da lauragani status sida laina amata epidemic status ti yaudri hana health minister na sengdokhi Swine flu na naba oigani haina chapchana chingnaba anaba ama haukiba ahing haidi sar ngarang ayuk hai tare nongalam dai ngarangi Rims hospital da leikhidreba mio do Churachandpur posting da taba kunipan suba Assam rifle personnel ni mahaki layong khangna na ba
ꯏꯒꯤ ꯁꯦꯝꯄꯜ ꯒꯨꯋꯥꯍꯥꯇꯤꯗ ꯊꯥꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯔꯤꯖꯜ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯔꯠ ꯏꯁꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯔꯤꯝꯁꯀꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯆꯨꯔꯥꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯡꯂꯦꯞꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ 91 ꯈꯕꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯗꯦꯟ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯋꯦꯁꯇ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁꯇ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯁꯥꯔ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁ ꯈꯟꯅꯕ ꯅꯪꯉꯔꯣꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯦꯅꯦꯗꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯅ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯇꯧꯔꯛꯑꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯦꯄꯤꯗꯦꯃꯤꯛꯅꯤ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯕꯒꯁꯦ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯤ ꯈꯔ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦ Manipur Legislative Assembly की मापन सुबह सेशन दा पुनः डिमांड मरी Information and Publicity Cooperation Environment and Forest अमदे Commerce and Industry की लुपा करोड़ चाहुम हुमरुतरा मरी का लिस्टिंग निपान की अपुन डिमांड की सेंफम पुथोक तो न खना की डिमांड सिंह अशद MLA के रंजित TS लोकेश्वर डी कोरुंगथांग के मेघचंद्रा R के इमो मोहम्मद अब्दुल नसीर A के मीराबाई अमदे अवांगबो न्यूमाइना कट मोशन सिंह पुखलकी Information and Publicity की डिमांड कट मोशन थांगलदुना MLA के रंजित न फोंदोखिबदा मीडिया पर्सन सिंह की पेंशन की सेंफम लुपा लिसिंग तरादा हेंगत यागदरा हाइबगी वहंग तौखी लोइना स्टेट असि ओइना पाक अमा लिंगनि हाइखिबादुगी मफम हाउस द थमनरबा अपील सु तौखी Forest and Environment की मतंग द MLA के रंजित न फोंदोखिबदा Forest Department असि निंथिन मथौ तौद्रे Department असि की मिनिस्टर ना चचतुना टैक्स खोमगतुना लेरे फॉरेस्ट रिजर्व एरिया सिंगदगी लेबाक कोटपद डिपार्टमेंट असि ऑफिशियल सिंग येंगदुना लेरे हैना फोंदोखी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की मखाद लेरिबा फॉरेस्ट गार्ड सिंग निंगतेना यूनिफॉर्म सेलन बियो लोइना खुलाई मतिकसाना पाइहन बियो लोइना इंग लिसिंग चमापन मरिफुदा डबल अमदि सिंगल बैरल नोमई सिंग डिपॉजिट तौखिबा अदु कदाइद सटख्राइबा वहंग तौखी कोऑपरेशन की मतंगदा MLA के रंजित न फोंदोखिबदा कोऑपरेशन दा इंस्पेक्टर स्टार मनिफु माथोई हापकी सैलरी करम मतमदगी पीगदगी हैना कंसर्न मिनिस्टर की पुनिंग चिंगसिन की नाकल मरमदा इंडस्ट्रीज की मखादा स्टेट असिदा मिनरल अमदि गैस सर्वे तौब लेपखिबगी मरम करिगिनो हैना कमर्स एंड इंडस्ट्रीज डिमांड खनबदा MLA के रंजित न कट मोशन पुखटकी MLA TS लोकेश्वर ना Environment and Forest की मतंग द कट मोशन की वफमदा Forest Department की ओइबा मतिक साब पॉलिसी प्रोग्राम लैतबना इम्फाल ईस्ट की सिंखोंग चिंगया कया द पाक्तकना उ यान्थले रिजर्व फॉरेस्ट एरिया दा प्रोटेक्ट तौब ngamdre स्टेट असि की ओइबा उ थाबगी प्लान अमा सेमबियु हैना कंसर्न मिनिस्टर की पुनिंग चिंगसिन की उवायानबा नुंग लेंगोय चिंगबा लेबाक चिंगबा फागदोबा ऑफिसर सिंगना तौगदोबा मथौदुदा कंसर्न मंत्री न खुद थिंगजलाबा से अचुंबा माइगै नते मदुना ताकपदी डिपार्टमेंट से फेल ओइरे डिपार्टमेंट थबक तौद्रे हाइबनेबसा ngasi manipur da uwa hauगदोबा चिंग मरु कोक्सलकपा अदगी रिजर्व फॉरेस्ट ओरिबा एरिया दा प्रोटेक्टेड एरिया ओरिबा चिंग दा ngasi अदुगुंबा लेबा कोटपा गांदा फॉरेस्ट सिना खुबा खुरो येंग लेरे सि थबक तौदे ताकप नत्रो करीगुंबा बीजेपी ना गवर्नमेंट सेमगदी मीडिया फैकल्टी मीडिया पर्सन सिंगसे 10,000 इच मसी पेंशन पीगनी हाइबा सब्जेक्ट टू कंफर्मेशन सार प्रेसिडेंट अमन हाइग्रिबने हुजिकती प्रेसिडेंट ओइबदतना राज्य सभा की MP सु ओइरबने हुजिक लेरिबा पैसा की वैल्यू सी यंगकांदा 10,000 द हेंगतकनी गा हाइगिबदो डिपार्टमेंट ना पीननबगी प्लान तौबिरिब्रा Commerce and Industries की मतंग द कट मोशन थांगलदुना MLA डी कोरुंगथांगना मोरे शॉपिंग मॉल अमा लेंगाकना संगा खिबादु करम मतमदा हौननब प्लान लेबिबगे हाइदुना कंसर्न मिनिस्टर द वफम थांगतकी लेंगाकना मोरे ट्रेड सेंटर से मेजर इनोवेशन तौननबगे नमक बजट सेंफम हापियो हाइनसो मिनिस्टर की पुनिंग सिंगसिन की फॉरेस्ट एंड एनवायरनमेंट के मतंगदा MLA डी कोरुंगथांगना फोंदोखिबदा सिंग द लेरिबा मियोय सिंग हाउजिक एनवायरनमेंट सोक्सिलकलिबासिगी मतंगदा ज्ञान ताबा होरकले सिंग की ओइना उवा कन्ननब पाइखत लगभग थौरांग सिंगदा लोकल बॉडी अमदि विलेज अथॉरिटी का लेंगा का MOU अमा साइन तौनरबदि हेन अफब ओइगन हैब वफम सु फोंदोखी MLA के मेघचंद्रना फॉरेस्ट एंड एनवायरनमेंट की मतंग द कट मोशन की वफमदा फॉरेस्ट बिट ऑफिस सिंग असिदा मिनिस्टर की वर्कर सिंग थमदुना टैक्स खोमगलिबा सिना फॉरेस्ट ऑफिशियल सिंग असि मथौ तौद्रे फेल ओइरे हाइबने डिपार्टमेंट उ फारगा रॉयल्टी लौदुना थादोरखिबा असि मरम करिगिनो लोइना फागटखिबा उ सिंग अदु कदाइद सटक्रे हाइब वहंग कंसर्न मिनिस्टर हंकी Commerce and Industries की मतंग द MLA के मेघचंद्रन स्टेट असि को इंडस्ट्रियल पॉलिसी लैतबना मरम ओरगा खुदोंग सादब कया मायोकनरे Commerce and Industries की ओइना सेक्टोरियल स्पेसिफिक पॉलिसी अमा स्टेट असि की ओइना पाइखत पियु हाइना MLA ना कंसर्न मिनिस्टर की पुनिंग सिंगसिन की ट्री और एफोरेस्टेशन प्रोग्राम से पैसा पीरगा
उ थाहनबगे मुहूर्त उ थाबगे मुहूर्त हौरिब उसी प्रोटेक्ट तौननब होटनबने हेना फै हेना खल्ले करम हेना तौगद्रा अदि लोकल बॉडी सिंग विलेज अथॉरिटी सिंग मस्ता सिनरगा पै नको एमओयू कुम तौनरबा असिगी फॉरेस्ट से सि नोय ngakadabani सि तौब यादे को हाबा हौजिकती विलेजर्स सिंग से खरा अवेयर तौरपगुम तौवे ओ उ लेरक्त्रे को सा लेरक्त्रे को असी और मसीगी मांगजब सी लेरे को हाबा मखोयसु मदुगी अवेयरनेस मदुगी कनोदी लेबगुम दि तौरे अदुबु ख्वाइदगी लुरिबदी मोय करमायना तौरगा हिंगदौरिबनो हाबदुनी पार्मिनगी लेरिबा फॉरेस्ट गार्ड अदगी फॉरेस्टर रेंज ऑफिसर डिप्यूटी ऑफिसर अदगी सिदि लेरिबा म्याम सिसे मसी थबक अमता तौद्रे बिट ऑफिसिंग सिदा मी अनिनी ऑनरेबल मिनिस्टर की वर्कर सिंग थाबीरगा मफम सिंग फिलअप तौरगा थमी अदुगा टैक्स कलेक्ट तौरी अदुनदी सार अखोय की हाना लेरिबा डिपार्टमेंट सिंग से फेल होइरे हैबसि मसी ऑनरेबल मिनिस्टर ना इंचार्ज पोरपदगी से प्रूफ तौरे अदु तारगदी सार हौजि लेरिबा एम्प्लॉई सिंग से लौथोखिमना फत्रा 3 और एफोरेस्टेशन Manipur ki law and order ki fivam fagatle maramadun afpa review to mathau tare suda leribal loop singa lengak na wari sargan hena Chief Minister N Biren Fongdokre N Biren Armed Forces Special Power Act 1958 ase review to mathau tare hena Fongdokhi bagalona harbu wafam singa se News 18 ki exclusive interview madanga Chief Minister N Biren Fongdokhi banei mahak na makha taraduna Manipur da housing law and order ki fivam fagatle made harba ek ase hena human oiba ekama Namahut sin mathau tare Fongdokhi ngase ayuk has ki lai khurma chatkataba maitai pangal singbu Imphal International Airport ta thindokpagi thoram amagi khudong chaba lauraduna hangkiba wahangi paukhum oina piraduna mahakna makha takibada state government na suspension of operation da leiriba lalaup singa wari sanan namagi damak mathang tha August tang 8 natraga 10 dagi haurab yana leire Fongdokhi Panba Yabamana Suda Lady Balalo sing a ground rule care can Tugara Kibaneamade, Housing Fabu Joina a nation I am Kadar Kuntra Humdoi, Kuki National Army Kadar Taranito Yamade, UPF Kadar Kuntranipan, Kulaiga Konana, illegal Oiba Mawonda, takes Kongut Pagi Maral Galonana, Fagat Balakre, Housing Kuki National Organization KNO Amade, United People's Front UPF Kiapunba Umbrella Magimakada, Kuki Use Group Kuntranipan, Ga Su Chanaduna Lakli. Chief Minister N Biren Makatana Fongdokhi bada Government of India na Hanagi Intelligence Bureau ke Director Senior IPS Officer Dinesh Sharmabu harba tripartite talk asigi namak interlocutor oina hablakle Fongdokhi adumakpu Karama District ta wari sabagi thabak ase sathab gadabage haibadu adumakti Fongdu habi yakhide Their Armed Forces Special Force is the time has come to review it. Because the law and order situation is improving now, but I cannot straight leave the ache right now. But I have to observe the situation, and because we are neighboring with Myanmar and China, and the insurgency movement is there, we have to see all these things before taking any final decision. And sure, it is. More human acts laws should be inserted, and if possible, better to live it. And the insurgency problems is already in the shoe. Suspension of operation is going on with the militants of UPF and the KNO. But till now, we are not having the interlocutors. But now it is thanks to the Honorable Prime Minister Modi ji, he has appointed one interlocutor, Mr. Devendra Sharma, who was the then director IB, and recently we are going to start talk with the Sioux groups. Yes, sure. Going to be started. Just probably from 9th or 10th, it might be starts. That place will be decided later. Kilometer Sani Kunsangba National Highway 37 Hana Sukhangarib Falzir Bamlambi Sarugase NHIDCL na lupa crore Sam Humpunito Isang na Semgot Pagaluna na Matang Sahi Mars Ta Fabugi Manunda Sem Lushilagane Hana Road Transport Highways and Shipping Minister of State Ki Thau Puriba Pon Radhakrishnan na Fongdokre Nominini ki Kongchata Infal Ladiba Union Minister Asigang Asi Chingmai Rong Daleba
Hotel Classic Grande the Paumising Unaba Mada Manipur National Highway se gi asang ba se kilometer lising ama chatru marifuni masigiman the kilometer sang mangabu ano National Highway oina lauthokle Tamenglong da gina peren faununa longding Pabram Yoba kilometer mariputra su in principle oina National Highway na sakhangle kilometer satret kunmari sangba National Highway gilupa crore lishing ama chamri kuntra mathoi changna semba hokre masigi manungda state PWD na lupa crore chamapan yangkai mari changna kilometer chani humpu manga NSID shial na lupa crore chamanga yangkai mapan changna kilometer samri humputra taret semba gi thabak pai gani hari barakam di makru thong lupa crore chamani hu mathoi dasmik ama mari changna sa tuna Lakadoriba kumja English singani kun faubugi manungda loisilagani hariba thong ani asisu NHID shial na paigadabani masitanatana Imphal more lambi gi saruk len ani natrag mari onkhatna naba lupa crore lising ama chatru kuntra dasmik ani mapan kaithokle saliba senba sahi English singani taratare taranipan gi oina Manipur gi damak center na pigadaba senfam lupa crore kuntaruki CRF ki makhada ayan mulpa crore kunmanga amasu pinan naba khanari sahi asigi senba sahi ki oina Tamenglong dagi khongsang yoba lambi su tu len oina pakthok no naba gidamak tha ani gi manungda lupa crore chamanga kaithok lagane Manipur lengang haijarapu gi matung ina Imphal city gi manungda foot over bridge mari sana naba amadi Imphal mau lambi da lairiba thong mari semjin naba gidamak senfam kaithok naba gi thajabasu Union Minister Radhakrishnan na phongdok lamki. This year we have sanctioned rupees 26 crore through CRF fund. Yesterday I met the Chief Minister, our Honorable Chief Minister has requested for more fund from CRF. So considering that you are going to enhance the amount to another 25 crores. The total would be around 50 crores. After having a discussion with the Chief Minister, we discussed the road condition and the coordination between the national highway officials and the state officials. Now, after this meeting, there will be periodical coordination meeting will be with the state government. So, in future, the work will be started and there will not be any delay due to some misunderstandings. Manipur sunglib local you mapana thadol Manipur government tax laanan abahwanari haiba government ki wafam all Manipur women's social reformation and development samas na thokpachiro lamada yaning da fongdorakli harpi di haiba ki wahauda mafam kyada ki lakpa lawmi sing agriculture department da thomjin khrei agriculture department lawmi amada har bek ani pi gan hena lawthokpa ki mantongi na ngasi ayuk angan badagi har laho na bagi damak department asidagi receipt kap na ba miyam na ngai na ki Tanjadu da Minister MLA Madi Yaitong Pamdong Basingi Mio Singna receipt paidana Loning Bahar Masing Low Rehab Kanglak Padagi Miam Irang Hortuna Department as the Tomjin Ki Sarang Naba Aduna Maram Warga Department as the official Singna receipt Kapagi Tabak forward Tingjin Ki Miam Nahar PW Yaroi Haiduna Mugnar Padagi Tungda Lomi Amam the Harbek ani Pina Naba receipt Makatana Kaki Nakalamramda Mio Karan and Loning Bahar Low Rehab Pau Fang Badagi Impact News na Lampel Labor Godown the Chatuna Yingsilubada, Loning Bahar Masing, Lautoki, receive Kaya, Godown si the Leramba Tenaki, Masigimanunda, Kangmong the Komdon Kowamio, Emana Harbek, Taramanga, Hirok Assembly Constituency, MLA Mingda, Kartik Kowaman, a beg, Sunny Yankai, Kaxing Assembly Constituency, MLA Mingda, K. Ravi Kowaman, a beg, Sunny Humputra, Low Kibaki, receive Leramba Tenaraki. Hiramasigimatang, the Harlow Lakpa. Lekmabam Tompo Kobolomi Impact News, the founder Kipeda, Agriculture Department, Aadhaar Card Amadi Inkol Natrakalopam Yipata Poropamio, the Har Pigan High Badagi, Miam Nahar Local Lagna Kibane, Lomi Singdana Bek Ani the Gihena Petra Karamna Angamato Singdana, Masing Yam Labahar Sing P. Ribano, Hiramasada Department Achumbatoduna, Lomi Singda Matamchan Har Petra Badi, Miam Giho Lakwa Yahana, Pongdoraki. Ihan hana lakpasi phangdena bektram ngagi tra tuking asi kanoda gudown da chalan pairaga har haphori karamba pungjingda kaibna sini ada lor aniam so akhoi sai chalan akhoi thajar ni kano to kakjinga kanoga hairoka 270 bags se lotor chalali are di lairiba bag pun lor bisingje business wala singna sanari bane moina bag amada chani pan ga marifu da yole kamai to dunisni ada
ngasi ilengak sina achumba tawe si krai no miam sina asi nungdang lek taw ribasi masi yam seng taw dra ga di lomi si officer sing sa di lomi no uri pau sing je masi sa ba phang ta ga di manipur achauba mai sak ba adu miam gi mu mena ma iho ma soi lakani habse goi ngasi miam sina sakini thamje ngarang Julai kunipan gi numidang waram pung 8 ni forum chatpa matamda Imphal West ki Sagolban Tera gi Pukhrambam lerakta Irom Bobo ko miyoyama nomaina kaptun hathi badu ma na masanu pithokpa mabu saram chatchatuna nupi oibi gi kai khumnaba mangan khibagi damak UNLF na CB gi chairak adu pi khibani hana lona thingkhrabalu basi gi Department of Publicity gi Director M Sahena thokpachiru lamada khanghalakli loina matang shada break am lawjage Manipur amadi malengi tongan i paw single loina na khoi break te yamna thuna hanjarake impact news pu meging ta du lebiu break ke matung da mayamu amana taram nokchari loina na bulletin sigi makhata ba paw sing miyam da pijari ngasi no midang pung taradagi tarani thoi fawba main system upgrade tawgada bana maram oiduna impact tv na santok cheri ba signal singda khudong sa da bakhara mayok nabi ba yai maram asana impact tv bu yengbi ba singna khudong sa da asigi damak ta waro bidan na ba impact tv ki assistant manager HRN administration na thokpa cheri olamada khangalakli Bishnupur district manung chanba wangu da laiba wangu government high school gi mahiroi singna makoi gi award poza sing thabiro infrastructure semgat piu haduna wakat khongchat amade wakat mifam chathakre mahiroi chamanga yankai taruklom laiba mahiloi sanga sida oja mapan khakna mai takpi tambi batana tana award pakya lak padagi mahiroi singna yawase ngasi changsin bahawra kibani Mailoi Singaduna Mamang Sahida secondary olaklabasu Oja Ohum Kaktana class 11 arts amsung science the Mai Takwi Tamibu Piendo Fondoraki Numitara Nigi Manunda Mailoi Sangasigi award Oza Sing Tarak Tarabade Hen akan makongjang kya sang silab kani haba akan muwafam su Mailoi Sing Tamlakli अखोई की स्कूल असिदा होजी होजी क्लास 6 to 10 असिदा छात्र संगा यांखै मंगाने लेरिबासी असिदा ओजा सबना की तरुख असिना करमना रन तौरगा चेंगदिबन अमसु का सिंगासी इंफ्रास्ट्रक्चर लेतबगी मरम ओइदुना का वाट पा अमदी ओजा छात्र यामना मरम ओइदुना स्कूल होजी होजी क्लास 9 10 अमा ओइना अखोइना मैथ्स की ओजा साइंस की ओजा इंग्लिश की ओजा मणिपुर की ओजा असुगुम ओजा सिंगासी लेतना अखोइना करम तौ करमना तेन असि थागा दोरिबनो निमित तारानि सिगी मनुंगा ओजा मतिक जाना थाबिरो अमदी मसी मनुंसिदा ओजा थाबिरक्तबा तारबदी अखोइ अकन मखोंजंग चंजिंगन Kanglaipak Students Association KSN changsilak pa yellow mi kanjana ba mito vote le pa yadan ba bill putho hai ba khongjang gi manung chananga si tongan mafam kya da khongjang sangsin kre SN Girls High Secondary School Sagolban Oxford English School Tagyal Kolom lekai kwa kaitel bazar amadi singjamai bazar gi lai sangthem lekai changpham lerak machina chingba mafam kya da wakat mifam na chingba kya bahiro ya madi maida pai bi imai vel singna changsin ki bani Mitop na lenga ki chukli pai bi yaroi yellow mi na tamana bot le pa yaroi yellow mi ki chakthung mitop to pi ki ba yaroi yumdang bana mapu oi ba yaroi mitop ta lenga sina ba yaroi hai ba chingba warol kya yaw banner amadi placard na chingba kya khongjang aduda sijina ki Meka chatkadaba Maitai Pangal Singbugasi Imphal Airport ki Chief Minister Nongthong Birenna Yaifa Mangol Piduna Thindokre Manipur State Hajj Committee Nation na Guwahati dagi Saudi Arabia tamna chatkadar be khongchara sida purna mioi jahum marifutara mathoi na saru yaga dauri Meka chatkadaba mioi sing asi ngasi Guwahati de laiba haji masafir khana da thunglakni matungda Tha sigi kuntra mathoi gi tongan flight singda Saudi Arabia tamna paiduna Islam lining chatpa singi khwaidi athoibam sung khwaidi aseng mafam am oiriba Prophet Muhammad ki pawna pham lamdam yoga doribani hariba mafam singa se state asida gi danatana tongan beleba kaya dagi Islam lining thajajaba masung lining but lamkoi be kya na thawai tana chanaba mafam amani mafam asi yawna chatpak ngamlabade pokpa gi mai yanba masung langjaruba pap dagi Kok pangam gani hana yamna luna thajanaba holy place amani numidasi ka marilena laibaka sigi Chief Minister Nongthong Birena ing tapa marachet palamdam ma porak pangamna naba Prophet Muhammad ki mafam da nibiu hana Manipur State Hajj ki thaumi singda sinaki Handak matam kharasida thoiba awana maram sadaba misimina ising ichaw singning haiba thoiba thogdo wathong mayam simasi lamdam sida santi hanjan birakna ba madu aigi taraptagi su saliba singna dua taroga khurambiro na ai haijagiba aduga makhoina su aingonda
Madumak soidane koi nizarake. Ngasimak Honorable Chief Minister na koi airport laaga Haji Singh unabiba amadi mahaki yai phamangol pibiramba aduga Manipur gi damak dua to biramuka aina koi Haji Singh da hybrid na khotpi da tawbasi na sauthok chaba ama masada Honorable Chief Minister na lobiri badai tasi soidana phorong mani haina How keep a chahi English in Tarataruk December Nipanda, Manipur district same the Yao keep Kaksimbo, Housing for Sanga and Tambibi Tawombo, join non-government voluntary organization Kaksing Yando Fondorokli, Kaksing district and district headquarter at home, Matam the inaugurate Tawibagaluna, Lakli September Taramari the Banto Kudur Pansite, Mika Lesida, Mafung Fana function Tawiyan, Bugit the Magmatic Sab infrastructure sing Kudak the Semgat View Hanaso, Apil Tarokli. LPG Safety come Prime Minister Ujwala Yojana PMUY awareness program among us Pangtokre awareness program as Marilena PMUY gi Makada Lemna LPG connection Fanglava beneficiaries in the LPG gas and stop Yantoki awareness program to MS Zemon gas service na Sindona Makoi complex the Pangtoki Bane Taurumadu Marilena Prime Minister Ujwala Yojana Haibase Karino Masika Yamnamiam the Kanaba Piba Habi Matanga Kangan Bagidamag short film Udki Indian Oil AOD Guwahati Deputy General Manager Bimal Pathaksu Thoramal Saruk Yakibaka PMUY gi matang na marik chumna khanglaba singna yojana sigi kanaba sing adu miyam da paksana khanghan ba hotna gadabane lakadur ba sahi English ani taramapan fawbu gi manungda below poverty line gi imung singda lemna LPG gas connection fangan ba hotnari hana phongdoki ngasiga thoramal saruk yakiba mayang fal AC gi MLA Kongkham Robindrona phongdoki bada Amukta da churup macai chamari thakpada haksang da sohon magi chang aduga nong da sing shijin aduna chak thong da sokpa aduga chang manai chak thong ba natraga atopa hiram sing da shijin na ba uwa kya yantat panamaram oiraga mahausa gi khal kairakpat gi ising chawna sing ma kya thokli ba sisu PMUY asina kharat makai da warbasu ko han ngam lagani phongdoki because of the deforestation, who got who get no chak thong bagi. I am ching the tam sing the gas it of the gate, who sings in the Katalaga, Ching Mike, Coco, Quina, seasonary. Could the money sing Kanhodana, which is our issue. Who ma'am the horn that day, come job with them, who sing gate, who hold termina, is sing gate, Kanam, think no one only driver. Masigumba problem lay ma'am Zakarigumba 2019 ki manung da loina PC scheme je 2019 da loiga damni pricing nei ba khang da euro ba lei sing da makoi ju high view 2019 ki mamang da siki scheme se apply to selaga loi lo na ba ngase yupung manga minini forum chapadwai da Bishnupur district ki manung chana Kwakta gram panchayat ki ward number 1 ki manung da lei ba pangal langkhai da gi Umbu faunu chaliba lambi asigi nakanda laiba apik drain amada masakhangda myo yama siduna leiram badagi moirang police ki team am laktuna lokhat krai police tagi phang pauna laikhidraba myo yasi bora yambi thong makha dagi Mohammad Firoz Khan alias Aboy chai kuntaruk apok laikhidraba Mohammad Fazruddin kawi myo yasi dagi nisawa ni sijnabi yaba tablet makal khara yawram thengna ki loinana ma ki managanda saifam khara su taram ki hari Thaudo kasi ka Marilena na Moirang Police Station na su moto case ama register tawkrei. Assam Rifles na Nation Aim ki kadar sing ki kusukulai sing fagat krei. TN sector ki kuntra mathishu Assam Rifles na IGAR South ki miyang makada Kamjong district ki khulai ahum galona na kapa yari binongwai maru chahumuk fagat krei. Ngarang July 15 da akak na paw phangdagi Nampi sada khudaki oiba check post ma hangdoktuna illegal oiba mawongda kadar singna khuchukulai putok puchen tawbra haibadu yengshin na ba made thingna na ba hona ki amade polam sing adu hariba adu da phagat pangam khibane hari Loan yadaba mawongda khulai lalon mamiyo yamasung ngarang tangjeng bas stand dagi faraba miyo adudi kyamwai muslim mayai lekai dagi Muhammad Imran Khan masagi chai kuntra mathoi apokpa Muhammad
Sabudin Kawi, Mafamaduda, Aina Yadabu on the Kulai, Lalon Makangu, Lay Rehaba, Akanama Pau Fangbatagi, District Police Commando Taubalam Sung, Taruksabasam Rifles, Kapun Makut Pumana, Mafamadu Tibu Tabuk Chatabada, Mioyasi, Fabagam Kibane, Mioyasi the 9mm pistol, magazine, Amaga Konana, Fagat Lehana, Manipur Police Department, Topo PR, Sirwalamada, Kangalakli. Farm Mioyasi, Makatana, Tawal Police Station, the KSMSU, register Tauduna, Tizin Humjin Bagitabak Setari Hari. Khongsang Kulgi boundary manung da Kulasika, Tangan Laiba, Kaikau village ki Kunja sing and Lam Henzilapuki Matanga, Paumi sing Unabiki Toromama, Pangtokre, Manipur Press got the Pangtoki Toromuda, Kaikau Kulgi, Mihut Kaktanatana, Khongsang Kulgi Nagyat Tarib Kul Sing, Mongjarong Kuno, Rengpang, Tingo, Sarungpang, Taubam, Trang, Awang Kulamadi, Tavalong Kulgi, Mihut sing Saruk Yaki, Khongsang village authority chairman. Kyungam Pau Golmaina, Sahikiagi Mamanga, Masagi Chapsab, boundary laser club Kongsang Kulda, Kaikau Kunza Singna, square kilometer Taramanga, the Gina Kunlum Pau, Lamasi, Makoigin Haduna, Yetuna Lakle, Tangana Tarib Kul Sing, Asiki Marakta, Santi Purakpa, Ngamnaba, Kongsang Gilam, Habu, Tangna, Gidamak Nasiki Tauramasi Pang Topaniana, Pongdoki. Parangasigi, Koina Pam River Table Sida, Peace Restore Amu Hana, Ipaipu. Matam degi hauna peace restore se tause haibse mi mayamna ya bire aisu yam nungaire aduga huji joint declaration matangda kana na chu asi matangda disturbance tawbiranu aduga neighboring village makhaina su full support aduga sumba wakhalon se leiriba se adum tatana leise haibse ai last appeal tawjari Ngasinung tilpung ani makhairom tabu matamda Taramathoi Sub Assam Rifles ki kangbu amana aina thinkraba United National Liberation Front UNLF ki kadar More Town ki forest gate ki fare hari farab kadar adu ki maming self style private Aslam Khan alias Mohammed Sagir alias Ibrahim Sahi Kuntaru ni hari More Muslim Basti Ward number 5 tagi Lekhidrab Nazir Khan ki machanupani MIOS tagi Lenovo company ki mobile handset amaga SIM card mariga fangle harib MIOS Imphal rom da chatnanaba hotnaringai da fabni hari mak lalo lobasi ke self style corporate mayam ko ma ki makada Indian Security Force ki aruna thup ki pau lobo da chenaba MIOI haiba khangle loina farba kadara se More police station da khushina krehari Churachandpur New Bazada Lairiba bus parking asida Kaithel Sana Hona Bigan Haina Infal Churachandpur Road Bus Owner and Workers Association Infal Amade Didim Road Bus Owners and Transport Corporation Society Limited Churachandpur na Marilena Sing the Apil Torokli Karingumba Lengakna Mafamasida Nampuda Kaithel Sajina Nabahona Raklabade Passenger Pubagari Amata Churachandpur Changlaro Haina Lubachina Lengaki Puni Chinchilakli Ngasi Kashampata Leba Churachandpur bus parking the Infal Churachandpur Road Bus Owners and Workers Association Infal Gi Office ta Paumi Singa Unaba Madlubasigi General Secretary B Dhanabir Sarman Fondo Kibada Sahi Kyagi Mamanga Leraklaba Mafam Yamna Chaba bus parking Asida Kaithel Sabiga Nohana Manipur Chief Minister Churachandpur DC Amade Mafamadu ADC da iduna haija krabasu madugi ona taina bada bus parking oiriba mafamaduda ngarangdagi hauna lebak tawkhaiduna soil test tawba amade thabak sununa ba mapot masai kya thamjinduna khola saba horkba asi yaningde kaithel sabada lup asina athingba mata leite adumakpu mafam chaba mada sabi uhaina bidana bir sarmana makata na phongdo rakhi When ADC da paisa thi dana hotel laiba mafam ase masidagi parking hongdok ko haibaje sim kadang ti haibi ganu market sabda khoi ayet pa leite Market to Mapam Sabama Yanga Sabu, I could give a psychic parking on a lady Mapamaze, Kahen Biganu, Hydra, Kuyimari Lena Bursingta, Koitamzavani, Adubungarang, Kankangogana, Mapamasida, Kaitan Saba, Hodani, Idona, Koi Busman, Kamagal, Mapamsida, Koi Choil Test over, Kola Saba Hogelak Baja, Masika Makata and Zatara Gadi, Kuchusam Purda. Bus Suang Changdaba, any passenger Gari Changdaba, Lepagi Kongjangama, Koyam, Kanda to Matamda, Sangalakani. Kaksing da Kaksing District Headquarter Ohen Bio Haina Kaksing Bazaar Business Welfare Association a Tokpa Chiro Lamada Lengaki Puning Chingsilakli Karigumba Atop from the Oikiba Toklabade Amuta Oikidra Mawanga Kaksing Amadi Kaksinga Kulon and Lady Bob Miam Gimarakta Iho Bartwan Tobo in a token Hanasu Chirola Cinemakatarakli
थासी की तांग कुनमरीदा नुंगबादा थोकेबा एक्सीडेंट की थौदोक्ता ऑयल टैंकर ड्राइवर संतोष काटवालबु मियामना फुरकपदगी हौजिक राजमेदी सिटीदा लाइकटनादुना लैरी ऑयल टैंकर ड्राइवर यूनियन की मेंबर ओइरबा ड्राइवर असिदा यूनियन असिना ngasi सेल की तेंबांग पीख्रे थौरमदुदा यूनियन असिगे सेक्रेटरी नाउरेम बोकेस न फोंदोरकेबदा ड्राइवर अमतना अतमनना एक्सीडेंट थोअनगी खना थोअनबा नते मसिदा एक्सीडेंट थोअले हादुना खुद थारक्तुना ड्राइवर असिदा फुरकपबु वाखल खंथब वाटपगी थौओंग नि हैना पेनदब फोंदोरकली मणिपुर मियाम की लवु सिंगुबदा संग बहार तिलहार हिदाक अमदी फौदीना चिंगबा फंगनगनि हैना बीजेपी ना लुचिंग मणिपुर लेंगाना लाउथोपी खरगा मियाम दा हारिबा पोलम सिंग असि फंगनदा बाहाइबसे मियाम गी खंदबनि हैना एमपीपी ना मराल सिरकली नोमगी ओइबा कम्युनिटी पोलिसिंग एंड इंटरेक्शन प्रोग्राम में कक्सिंग पुलिस स्टेशन ना एसपी कक्सिंग की मियंग मखादा सिल्लांगदुना इरेन बंदा पांगथोकरे थौरमदुदा सरुक याकी रिसोर्स पर्सन सिंगना मॉब जस्टिस क्राइम अगेंस्ट वुमेन नमदे ड्रग एब्यूज हारिबा हिरम सिंग असिदा वांगांखी लोइनना थौरमदुदा इरेंगबन खुल की माहिरोई अहल लमन नुपी अंगांग क्याना सरुक याकी अमेक्ताना होकिबा जुलाई कुनमरीदा दिल्ली की जंतर मंतर दा फेडरेशन ऑफ यूनिवर्सिटी एंड कॉलेज टीचर्स ऑर्गेनाइजेशन पांगथोकिबा मार्च टू पार्लियामेंट की खोंजंग सरुक यारुबा अमेरिका की प्रेसिडेंट लुचिंग टीम इम्फाल थुंगलखरे लोइना लाखलिब अगस्त 19 इंडिया की स्टेट खुदिंगमक्ता हायर एजुकेशन प्राइवेटाइजेशन तब यारोय हब यावना तोंगान तोंगान डिमांड क्या तौना ब्लैक डे हाइना खोंजंग संगशिनगनि हारि मालोम अवांगी क्रिमेटोरियम अमा अथु मतमदा साबिद्रबदे एयरपोर्ट की फेंसिंग सनखटप की थबक लेफलगनी हैना मालूम अवांग की अपुन कोऑर्डिनेटिंग कमिटी की माइकई की सेक्शन वा थमलकली मणिपुर प्रेस क्लब पाउमी सिंग उनब मदा इबुदौ पाखंगबा थौगल लूफ मालोम तुलियाई में अवांग मालोम नंबर 1 स्टूडेंट्स क्लब अमसुंग डेवलपमेंट कमिटी मालोम अवांग न पुनलगा सेमखेबा कोऑर्डिनेटिंग कमिटी की कन्वेनर रामन लाइश्रम न फोंदोरकिबदा हौकिबा चाही खरगी ममांग तिदिम लंबी पाक्थोक चाउथोरकपन मरम ओइरगा मालोम अवांग की अमता ngairab क्रिमेटोरियम असे यावख्रे हारि मरम असना लेकाय सिदा असे अना थोलकपदा धर्म की ओइबा थबक थोरम सिंग पांगथोकफम लैतबगी खुदोंग चादब मायोकनरे हिरम असिगी मतंगदा इंग 2013 की अक्टोबर थादा मतमदुगी कांग्रेस लेंगाक मालोम अवांग की ओइबा क्रिमेटोरियम अमा मफम चाना साबिननब खंगन लैख्रे मतमदुगी दगी साधन लाकपदुना मरम ओइरगा अनोब बीजेपी न लुचिंग लेंगाक असिदसु हौकिबा थादा लोकल एमएलए की खुथांग क्रिमेटोरियम साबिननब वाकतख्रे लाइबक थिबदि हौजिक फाव लेंगाक असिगी माइकैदगी सुकरिगुंबा वाफम अमत खंगलक लैत्रि मरम मदुना लाकलिब ऑगस्ट अमा फावगी मनुंगदा मरी लेनब सिंगी माइकैदगी चपचाब वाफम अमा फाव फोंदोरक्तब तारगदे अकन खोंजंग सिंग चंगसिलगन हेना फोंदोरखी ngasidigina sahi 50 years ki mamangdagi leraba aduga malom awang gidamakta haita awang parja gidamakta di amata ngaraba aikoigi crematorium oiba hauji hauji atopa jaga any other alternative se leita bai tare agas ki tangwan dagi malom crematorium dagina tidim road ki jaga suriba mafam ase kona tangwan dagi koi thingin jaragani kaimba government thawai taragadi akan ma khongjang changchen dana ban torko yabagi hisabda akoi hauji hauji ready to lejare there one thingchen is construction of fencing wall at International Airport, Infal International Airport. हौकिब जुलाई 19 डीएम कॉलेज ऑफ आर्ट्स की माहिरोई सिंगना गवर्नमेंट की माइकई की माहिरोई मसिंग हेनगत पिदनर बथम की वाफम अदो कॉलेज असि के स्टूडेंट यूनियन की माइकई की माहिरोई खुजोक अमन प्रेस मीट अदु पांगथोकपनि अमदे युमफम यावदबनि हाकिब वाफम अदु पाउ फाउन हौदबदगिनि हाइना यूनियन असिना सेंदोरकली एडमिशन प्रोसेस सथबदा ओजा सिंग अमदे गवर्नमेंट की अयाब मतुंग इना पांगथोकपने मसिदा अतोप कॉलेज असि की अथॉरिटी नतब अमता यावबसु लैति हाइना डीएम कॉलेज ऑफ आर्ट्स स्टूडेंट यूनियन 2016-17 ना चेरोल अमदे सेंदोरकली रोटरी क्लब ऑफ पोलो सिटी इम्फाल ना ngasi स्वच्छ भारत अभियान की मखाद लमतु सेंदोकपगी थौरम अमा हाइंगांग पब्लिक हेल्थ सेंटर द पांगथोकरे थौरम अदु क्लब की माइकैदगी डस्टबिन तरुक अमदि वाइसन नरब सुमसित अहुम प्राइमरी हेल्थ सेंटर अदु खुशिनकी लु नाना थमसि हाबगी पांदम द पांगथोकिब लमतु सेंगबगी थौरम अदु रोटरी क्लब की मेंबर क्या सरग्या की क्लब की प्रेसिडेंट रोटरियन बिरला हौबी जमना इसा इसागी युमदगी हौरगा मफम खुदिमक लु नाना थमसि हाना अपील तौकी
Director Health Manipur ki miyang makhada Chief Medical Officer Bishnupura madi Community Health Center Nambol thaudang longduna ising isaw na awaban ng laba kongkham maya lekay madi kongkham makha lekay da no mogoy free medical camp phama pangthok rehna the Development and Protection Unified Voluntary Organization athok pachi role amada khangalakli medical camp ado Development and Protection United Voluntary Organization Nambol na sinduna Nambol kongkham maya lekay youth club amadi library ga kusam na duna club ado da pangthok kibani hana role as in Makatana Fondorakli. Heart patients sing the Manipur Heart Foundation as Sel getting bang Pidun Lakbuki Sarukam Oina, Kangabok Part 3 dagi, Moirang Tim Oken sing the Makisai, Anikatangari Masano Pigi, lying with the Mating Oina, Haidun Palising Taramanga Gimating, Bang Kreheri. Maharaj Kumar Ganendrajit Memorial Super Division Football League Tournament Upa Kiamgai Mai Pakre ngasi Khetrigau leba ABA ge sanabungda tournament se ge sana ki kunmanga sub league match samada USA Khurai sanaroi M misal mesasi ki kun sub minute panjalama chan krab matung SSC Porampat ki sanaroi W athoina makoi ge sotana leba panjaladu match ki kuntranipan sub minute chanduna mesasi api matamda team animang na panjal amamam chanaduna mesasi draw oiki mesasi ki yangkhain toisu minute SSC Porampat ki sanaroi loyangamba amade USA Khurai ge Silas anina sanaba ki fajakraba chana pathapu thugai rubagi damag center referee na red card piduna sanaroi ani ase makhatana sana hankide Satharak Level Football League Tournament se ki kuntaruk subal league tana upa kyam ki sanaroi A Bipin and Raju amade L Abung ahum na match ki taret kunmari amsung humpatra humdoi suba benising the panjal amamam chanduna PYA Kairangu panjal ahum shino the mighty piki Imphal East District Football Association Miyamakhada Thasi Tarataruk Bangtok Bahorkiba League Tournament se the team Taramatone Saruk Yari Haying Tournament se Makata League match ani Sanaragani. Chali basahi asige September ki ahan bachai olda All Manipur Football Association sinduna Sub Junior Girls National Football Championship saruk yarun ba Manipur ki team ama semna na trial selection ama pangthok lagani masida saruk yaning Imphal East District ki manung channel laiba nupi macha sanaroi singna masa ki Aadhaar card amadi date of birth ki Xerox copy amam Imphal East District Football Association da thasi ki kuntra fawu da pichilak yagani haina association asigi Assistant General Secretary na thokwa chiro lamada khanghalakli Nakalam Ramda House Chathariba Maharaj Kumar Ganendrajit Football Super Division Football League Tournament ki Saruka Moina Thasi ki Kuntareta Sanakiba League match amada PYA Kairangi Sanaroi Said Farid amade Muhammad Ali Khan anina center referee da taukiba Thawong adu namaram oiraga Sanaroi ani asena makogi Mathang Sanagadaba League match adugi mangoinana Imphal East District Football Association the Pine on Lupalising ani Tigadabni hana Association asigi Assistant General Secretary ki warwala mada Kangalakli. Kunmari Suba L Sankita Devi Memorial First Division Football League Tournament Sai RC Tagyalamadi SCK Kodom Pokpi ani Mai Pakre ngasi SKYC Sekmai gi sanamung chathar taratari sub match ta Sai RC Tagyal gi sanaroi ke Radha Kantam sung L Lorni anina match asigi kunithoi amadi humpatra manga sub minute sing panjal amamam chanduna YWC Langthawalu panjal ani shino the mighty pi bangam ki chathariba First Division Football League Tournament se ki tarani pan sub league ju panjal ahum anida mighty pi ki Kraba SCK Kodom Pokpi ki sanaroi O Arnold H Chauba amadi N Rabina match asigi kuntaruk yangkai taruk amsung humputaruk sub minute sing the panjal amamam chanki Mighty Auraba Group Center CRPF Langjing panjal ani aduna match asigi kunithoi amsung humpatra mangachu minute singda ke Gladden Kom amadi Nengreim Pam ani na chan mangamki Imphal West District Football Association ki miyang makha da pangthok de football league asida team nipa na saruk yari thasi kuntra matoi da sanaga da taramapan sub league ta thau thangmai wana masung WSC ngairangbam ga ani sub league ta na YAC ya school amadi Wafa Wangoi ani na lamba taunaragani Matanga sa bulletin na si tension jadrang ikmang wina na headlines zamona thamjari.
Court Panduna Lady Case Sing Heck Louis Reserve Forest Area, the Lam Copson to the Lady Sing Tatok Lagan Hana, Chief Minister and Assembly House, the Taja would be great. Surachandpur District Nipu Matoi, Layong Kang the Blainam and Nadun and Lake Kidabit Matang, the opposition MLK Ranjit Na, Assembly the calling attention, Pukat Gray. Manipur the law and order the Kibum Yam Fagat Maramatuna Afpa, review the Wimatam Oirehana, Chief Minister N. Biren Fondo Gray. Infal Jiribam Lambi is in the Park Road, Cham Punito Changa Matangsai, March Tapa Women the same Lushilagani Hana, Union Minister of State, Purnara Krishnan Fondo Gray. Amasung Harpi the Head Wahoda, Mapam Catholic Lapalomi Agriculture Department, Tomjin Gray.